Ya Megawati nggak mau punya mantu orang tukang bakso. Oh iya. Dia maunya mantu yang masuk got. Yang bisa masuk got gitu. Iya kan waktu kampanye itu kan pasti dipakai gitu. Iya. Ya katakanlah Anies kemarin ngundang tukang bakso gitu ya. Iya. Nah, sekarang PDIP habis di sini tukang bakso dia itu pada bakar ikan, gitu kan. Pada sopos deh istilahnya gitu. Nah terus ntar giliran kampanye itu bakal ada lagi tukang bakso itu. Bisa jadi dia makan lagi kayak dulu tukang bakso. Iya. Ya kan kadang-kadang ada yang nambel ban. Iya. Ya kan begitu ya. Sebenarnya itu aset komoditi kampanye itu. Iya. Loh, serius loh. Jadi sudah terbukti loh. Jadi ketika saya mau punya mantu, itu saya udah bilang nih berdua sama anak saya 3. Awas loh, kalau nyarinya yang kayak tukang bakso. Mbak Puan ketawa. Mbak Puan ketawa. Karena Waalaikumsalam. Sorry. Ini kopinya, Bang. Ini kopi luwak, ya. Nah, ini kopi cino. Iya. Nggak beda kelas sih, sama-sama. Untung lu dagang kopi, nggak dagang bakso. Emang apa? Kalau dagang bakso udah ketahuan, nggak bakalan diterima jadi mantu. Mantunya siapa tuh? Mantunya Bu Mega. Oh, dia ngomong begitu? Iya. Kalau dagang kopi mungkin aja masih ada kesempatan. Oh iya. Iya. Insya Allah. Iya. Aduh, lagi ramai buat ini, gue lagi baca-baca. Iya, tadi gue lihat lu lagi baca-baca serius banget, apaan gitu yang lu baca? Iya, lagi ramai banget. Gue juga kan sebenarnya males banget ngeliat gitu, cuman akhirnya kegelitik juga gue baru lihat. Apa nah, emang itu? Ini gue baca nih. Ada Ibu Megawati ini berkelakar dia mah nih. Megawati yang pimpinan partai kan? Iya. Megawati dan kader PDIP canda sih, kata dia mah bakal bercanda. Iya. Nggak bakalan, nggak pengen anaknya kawin sama tukang bakso gitu. Oh. Jadi dia nggak pengen punya mantu tukang bakso. Oh, dia nggak mau tukang bakso. Nggak alasannya? mau. Ada alasan nggak? Nggak ada alasannya. Nah, berarti kan tukang bakso pada marah nih. Iya, itu kan, iya itu. Yang gua tahu kan, dia kan ngakunya kan dulu partai wong cilik. Iya. Dan tukang bakso itu juga kan wong cilik wong pasti. Cilik. Nah, harusnya dideketin itu, bukannya dia ogah, walaupun bercanda gitu ya. Bukannya dia bilang gua ogah punya mantu tukang bakso gitu. Lah tersinggung semua ntar. Itu mah kalau ibarat bola dia offset itu. Offset ya? Nah iya, artinya begini, kalau yang offset kan bola belum ditendang, dia udah maju duluan. Gitu. Iya. Sedangkan bolanya nih kan, nanti ditendangnya kan 2024. Iya. Dia udah maju duluan. Kan offset tuh. Iya. Lah kan blunder jadinya kan? Blunder itu. Coba sekarang kalau bayangin nih, Bro. Tukang bakso di Indonesia aja berapa banyak? Tukang bakso. Penduduk Indonesia 200-an juta. Iya. Taruh dah, tukang bakso 500.000. Nah, itu baru di Indonesia. Belum yang di luar negeri, Bro. Iya. Nah, ini juga ngembetnya mungkin tukang bakso bapaknya. Nah, dia punya keluarga. Nah, punya anak. Nah, punya saudara. Iya. Yang pada tersinggung semua ntar tuh. Belum beli pelanggannya. Iya, pelanggannya belum. Lah 500 juta dikali 5, berapa juta itu? Nah, hilang suaranya. Satu jateng itu. Nah, itu makanya kan hati-hatilah. Tapi dia kayaknya ini tuh, dia niatnya mau nyindir itu. Iya, bisa jadi tuh. Kan waktu kemarin waktu apa tuh di perayaan Jakarta apa hajatan itu kan. Nah, iya, Anies tuh ngundang tukang bakso. Nggak tahu juga maksudnya apa ya Anies ya. Dia ngundang tukang bakso. Ya di situ mungkin dia ngelihat kali. Dia sindir pakai gitu, dia nggak mau punya mantu, padahal mah gini, dia nggak mau punya capres tukang bakso gitu ya. Nah terus dia kabarnya kemarin kan, dulu dulu pernah juga kan ngundang tukang bakso ya. Ada, iya nih waktu ini ada Megawati dan kader PDIP kedapatan makan bakso pangkalan. Oh, dia sukanya yang pangkalan, bukan yang ngetem kali. Bukan yang keliling kali ya. Iya. Jadi pangkalan dia sukanya gitu. Aduh. Ya lagi gini. Jadi ada orang bilang lebih terhormat tukang bakso jualin bakso Iya. ketimbang pejabat yang jual Indosat. Iya, terhormat mana tukang bakso apa tukang yang jualin Indosat? Jualan bakso atau jualan Indosat? Iya. Iya kan? Tapi kalau menurut pandangan pendapat gua yang namanya rakyat kecil, ini bisa jadi ini masalah bakso nih. Sebetulnya ini masalahnya kayak sepele, tapi ini serius. Nah ini pandangan gua begini. Kalau dia menghina tukang bakso, berarti dia itu menghina asalnya. Maksudnya? Menghina asal begini. Asal usulnya? Asal usulnya. Sekarang gue tanya, bakso biasanya dagingnya daging apa? Daging sapi. Nah, sapi kan? Sapi itu kalau laki namanya sapi lanang. Ya, banteng. Sapi laki banteng. Nah gambarnya kan banteng. Dia kan kata lain dia menghina. Dia ya kan? Dia nggak suka sama banteng padahal ya. Iya. Sapi. Sapi. Atau bisa juga karena dia kesel, ngapa tukang bakso daging sapi sih, kan bisa ke banteng ntar. Mendingan baksonya daging apa kayak gitu. Apa daging ikan? Iya, maunya gitu, dia kesel itu, bisa jadi begitu juga. Waduh. Tapi ada berita lagi nih. Ini ada berita lagi nih. Pindah. Pindah apa? Pindah selera nih. Selera. Ya. Jadi kemarin Puan Maharani sama Sekjen DPP PDIP, oh, Mas Hasto, ya. Hasto, ada Ciptaning, wah banyak lah. Elit itu PDI semua tuh ya. Ya, PDI mengadakan bakar ikan, festival bakar ikan nih. Cuma alasannya ini bingung. Mengapa bakar ikan? Kenapa dia bakar ikan? Ini untuk ketahanan pangan. Tuh. Nah, kok hubungannya dibakar ke ketahanan pangan? Makanya. Kecuali dia apa nyawah gitu kan, nah, bersawah, bertani. Nah itu kan bisa meningkatkan ketahanan pangan. Katanya ini gara-gara global. Ya, isu global salah satunya disebabkan perang Rusia sama Ukraina. Jadi pentingnya ketahanan pangan dan kedaulatan pangan yang membuat PDIP menggelar festival bakar ikan. Lucu itu, lucu. Sama perang Ukraina sama Rusia mah yang gue tahu mie instan ya. Iya. Ada ketemu di sono ya. Ketemu di sono, nggak makan ikan. Ada orang pada makan mie instan kali, bungkusnya dibuang terus ditemuin sama wartawan, iya, kan dipoto. Nggak makan ikan. Iya, mestinya yang jadi ketahanan pangan itu kita harus memperbanyak produksi Indomie. Indomie ya, bukannya bakar ikan. Itu kan untuk memperkuat ketahanan pangan kita. Nggak ada beras, ada Indomie gitu. Mungkin juga ini salah satu usul kali. Kan iya, namanya ikan itu bagian dari kementerian apa tuh? Lautan. Lautan ya, bisa jadi. Kalau bakso kan kagak ada menterinya. Menteri bakso ya. Iya, menteri bakso enggak. Kalau perikanan ada. Iya. Jadi yang sejalur sama dia aja. Tapi lucu banget ya Indonesia. Tapi kira-kira di Puan Mantu kan tukang ikan? Belum, masih penjajagan. Belum ada setemen ya? Belum, masih penjajagan dia ya. Bakar ikan. Ngerinya kan ini ya kita mah namanya apa namanya usul ya. Ya. Ini kan udah terjadi tuh. Habis dia makan bakso, dia makan bakar ikan. Enggak, habis dia makan bakso, tukang baksonya dikit. Iya, Nah, dilecehin. Dilecehin. Dan sekarang nggak bisa bakar ikan, jangan sampai tukang ikan lagi dilecehin. Lah Iya. bikin habis aja suaranya. Habis suara dia. Iya bener. Iya, hati-hati dah, ya. Ini namanya pejabat publik. Kita mah nggak kesana kemari. Bukannya kita ngomongin dia, ya kan? Bukan kita benci, bukan. Enggak, kita bukan benci, kita cuma Ingetin. Iya, dan dia cuma heran dan lucu. Kok pejabat publik, politisi, elit Indonesia, elit politik gitu ya, kok ngomongnya gituan? Tukang bakso diomongin, terus dia apa namanya, bakar ikan pada rame-rame dalam rangka apa itu? Kalau dia masih dia jadi nelayan sih nggak apa-apa. Iya. Dia jadi nelayan gitu, panas-panasan di tengah laut, jala ikan. Itu selain ketahanan pangan juga mencontohkan kepada rakyat bahwa ini harus dilakukan oleh rakyat, harus rajin rakyat. Nah, akibatnya apa? Karena ikan kita pada dicolongin, kan gitu. Iya, di Natuna udah dicolongin tuh. Nggak berani kita kadang-kadang ini ngusirnya. Makanya. Dicuekin aja. Ikan. Tapi menurut gue sih gini sih ya. Ya Megawati nggak mau punya mantu. Orang tukang bakso. Bakso, ya. Dia maunya mantu yang masuk got. Yang bisa masuk got gitu. Iya kan waktu kampanye itu kan pasti dipakai di itu. Iya. Ya katakanlah Anies kemarin ngundang tukang bakso gitu ya. Nah, sekarang PDIP habis di sini tukang bakso dia itu pada bakar ikan, gitu kan. Pada sopos deh istilahnya gitu. Nah terus ntar giliran kampanye itu bakal ada lagi tukang bakso itu. Bisa jadi dia makan lagi kayak dulu tukang bakso. Iya. Ya kan kadang-kadang ada yang nambel ban. Iya. Ya kan begitu ya. Sebenarnya itu aset komoditi kampanye itu. Iya. Cuma kalau dia sekali lagi kalau dia katain dia nggak mau punya mantu tukang bakso, ya salah dia. Kesian dianya ntar. Sedangkan pemilih dia kan kebanyakan tadinya rakyat kecil semua, tukang bakso rakyat kecil. Iya, jangan sampai lu bilang tadi. Lupa kacang lupa kulitnya, lupa asalnya. Ya. Kita jangan ngomongin gituan dah. Sekarang kita ngomongin masalah kita aja, Doy. Masalah kita aja udah banyak banget. Main. Orang-orang kagak sempat, apa yang nggak sempat ngomongin masalah dirinya sendiri. Saking banyaknya. Ya itulah. Masalah gua kan, ya masalah kita ini kan ditentukan juga oleh orang-orang gitu, orang-orang yang tinggi. Tuh, kan begitu-gitu. Loh iya. Taruhlah kemarin PPKM. Kita lagi asik-asik aja ditutup. Di lockdown. Akhirnya kita ngikut dia, kita nggak bisa ngapa-ngapain. Kita mah kita ngikut Nah, iya. aja, rakyat mah ya. Artinya masalah kita itu kan. Masalah kita. Masalah dia jadi masalah kita. Nah, terus dia bagiin sembako, bansos, dikorupsi sama dia. Masalah lagi kita, kadang-kadang kita dapetnya nggak seberapa, dapet sebulan sekali nggak seberapa. Kadang-kadang susah banget ngurusnya sama RT sama RW. Itu makanya masalah gua, masalah elu, masalah kita semua itu ditentukan oleh masalahnya orang-orang elit. Nah kalau dia nggak punya masalah, mungkin adem tentrem. Jadi pimpinan harusnya begitu, yang nggak bikin humor, nggak bikin lelucon kayak gitu ya. Jalan aja udah menyelesaikan program kerjanya dengan prestasi-prestasi yang dia punya gitu. Ya gitu kali mestinya jadi pemimpin. Jadi masalah dia nggak ngerembes ke bawah. Jadi Gitu. buktikan dengan kerja nyata. Iya. Gitu kira-kira. Jadi lu setuju nggak kalau capresnya si Anu tuh Gubernur DKI? Terus terang aja dah. Wah, kalau gua mah bukan masalahnya gubernur apa anunya do, siapapun capresnya yang penting tadi gua bilang dia itu kerja nyata. Sebab apa? Kalau yang namanya ide, semua orang punya ide. Yang namanya rencana, semua orang punya rencana. Tapi pengaplikasian kerja nyatanya itu yang penting. Jadi gua mau siapapun nanti calonnya, siapapun nih, yang penting jejak rekodnya kerja nyata. Bagus gitu ya. Bagus, nggak banyak omong, tapi nyata. Iya, Ini benar. ada itu. Dirasain gitu ya, masyarakat ya. Gua mau itu aja dah yang gua pilih ya, yang kerja nyata ya. Iya, gue juga gitu. Sama gue juga minimal pemimpin itu yang nggak bikin gaduh. Jadi malah nggak jadi masalah pimpinan. Nah, bermasalah. Kalau sekarang kan yang bermasalah pimpinannya malah, iya kan dia pada bikin gaduh, nggak ada jadi gaduh. Mestinya dia tenang aja, dapat kritikan dia terima, gitu ya. Iya. Dikatain dibully, biarin aja. Lawang sama juga dia membuli diri sendiri kan. Nah, iya. Iya, mempermalukan diri sendiri kalau kita membuli dia. Ya, pemirsa Ala Betawi dimanapun Anda berada, tadi itu kita cuma bacain berita, terus ngungkapin apa namanya pemikiran rakyat kecil, pendapat. Jangan dianggap. Iya. Anggap aja kalau yang jatuh ketiup angin. Nah, udah. Dengar suaranya tuh berisik-berisik. Iya. Anggap aja itu angin lalu. Tapi jangan lupa nih, subscribe, komen, sama komentar. Itu yang bagus.